Lampung kan Pak Aman tuh buru-buru untuk ke Masuk dua ini bro. Masuk dua. Ada. Dua. Video. Kamu ini ya? Kamu kerja di bagian mananya, Pak? Udah, Mam. Sekarang deh, lapangannya di mana? Aku udah berangkat. Udah langsung ke sini. Udah terobong loh. Terobong gitu. Ya gitu. Ingat gitu. Kayak gitu loh. Ah, ada 5 Ah, ada ruangan. Gitu. Ya, mana? Udah, terima kasih.
mantap satu lagi ya, Dek. Mantap. Kabar. Sikat.